Sarong estudyanteng lalaki ang nadukaya na mayo ng buhay sa pigcheck-inan kaining kwarto sa Sarong Beach Resort sa Barangay Espinosa, Masbate City, alas 4 ni maagahon kaining Domingo. Binisto ang biktima na residente kan nasambit na syudad. Sigon sa Provincial Director kan Masbate Police Provincial Office na si Police Colonel Lian Vandivilde, nadiskubre ang bangkay kan estudyante kan mismong tagsadiri kan hotel na nagre-rekurida sa kada kwarto kan pagrugaring kaining establishmento. Tulos manining nagreport sa kapulisan. Dugang pa kan direktor, may nakapurupot na paha sa liog kan biktima kan maabutang kan otoridad. Pag-iimbestigaran pa daan ninda kung may nangyaring foul play sa pagkagadan kan estudyante. Ngayon po, nagkakaroon po ng masusing investigasyon ang ating mga kapulisan tungkol sa nangyaring ito. Sinagawa po ang pagkakaroon, kumbaga ang postmortem examination, at ang alam po namin bukas pa po malalaman, magpapahayag ang doktor na nagkaroon ng examination para matukoy yung kumbaga ano yung kausa ng pagkamatay nitong victim. Para sa mga baratang tutak Bicol, Regine Boy.